Maupay nga aghay nga tanan. Iningaton niya na sa imang raon. In kabahin, hinin nga embankment, tikang di din na ha, kabuinan. Partikular na din na may ambaw. Update naman kita, andid to may yamis. Kinita ako, pag nagkakatkat na. Inin nakakuan na da, nakalakat na da, ang submarino. Kaya mag susurusurumpay na ini. Tikang hindi ni gawa sa may San Roque dapit. Sa may nunumduman, niningkot man nga mga embankment ano. Nadaan, hidahan paglasorbanuhan Yolanda. Tungudan storm surge. Rayo ay naghihapon din ni Tira baga na katkatan. Hindi na ganda magno dito. Dabulat burbalabak, matukal-tukal naman kita. Para natin baga makitaan ito na didaligid. Makikita man niyo no, nga nagtitika human na. Nagtitika nga baga pagkuan, pag-abang. Pag-ugwa dito, tika nga daw, nakikita man niyo no, pantalan. Pag-ugwa dito na ito San Roque, di nagyap maya. Matutugkop naghihapon itong dida nga parte amo ito niya ng aton ginagin kita update lalawat kita hini nga embankment ay hindi hidapit may ambaw iton. Ay. Good morning kunyo kaupayan at ko na madulumdumay ha. Today is November 14 2024. Time check lagado kay temprano kita yan na ano may lalaktong ka alas 7 alas 7 pala. So adi kita yan na didi update naman kita budoy. Adi kita yan na didi may Santo Niño andid to may paano ba to bachelor oo may haklagan ba may yamis. Nasingad to kami didahan Domingo baga kinita ako nga baga nagkakatkat na inin nakakuan na da nakalakat na da ang submarino no. Oo salit baga bahay na da baga makuan na ini magdusur-surumpay. So yan at atong bagahimang raon anong adlaw inin kabayan ini ito na update hanggang ng embankment tikang dito Santo Niño nga hindi ni dapit sa ambaw. Okay Santo Niño malagipin din ni pero good man oh di na maya katatapos na kitang ko kasi ini didahan aton unang nga adlaw han atong paglibot kabayan mga hotel anong pagtika dita ha haklagan dida nga dito may bislig ng kabuhinan. Oo good man di rin amo din nila ito na aton baga panginginan noon okay man di rin amo din ito na aton actually baga tataganhin kuan kasayuran oo ano may mag susurusurumpay na ini tikang hindi ni nga gawa sa may San Roque dapit. Oo good man amo na ini tungod kay nangadaan tayo ni din itatong lot pa pangina noon titdida nasingad to naman kita no may dadito ang kakatkat adito dapit may kanda magno amo tot kakadtoon niya na nakakuha kita yan naka spaceship. Hindi kita makapaglagid-gid. Naugtog kami buti. Oh? Kati ma. Siyempre para makuan naman makapanunat-unat. Ito na aton panukal-tukal. Di na lang kita magbuburbalabag yan matukal-tukal gihap kita. Gino maglaksi mo yung din yay. Iya wah. Man. Ano ha? Ano ba daan yung pagkapag ipar? May da oray. Yay. Ito na. Ito naman. May turbada. Oo. Didit amo tong tatkuan baga pag kikitao niya na at buburbalabagan naman
Oo, ay dito nakakuha na kita dito. Dididapit. Nang para kita gihapon makakita kung tikain iton pag cut inin nga embankment kay bagagin hinahinayan na itikad to dapit sa may Bisligada. Oo. Kung may nunumduman iningkod man nga mga embankment ano inin kuan ini nahi mugso o nahingadaan nahingadayaan halaw ni didahan pagkapaglasor panuhan Yolanda tungod ni storm surge amo na. Oh man tuman amo tag kakadaon dida tapos ato kita dida ato kita dito dapit mapatukal. Oh hindi ra kita na magburbalabag mapatukal. Ori pa man may na sunod yan kita nga barangay tanyo pamati kung may dakon hindi nabasahan nga pinapakadto kita pasya dahon ta kuno ang Salvador. Ano di lamaya malapit na kita diri ka din hibawal kay ako ang kita didi ato kita dito dapit saklang dinhi ka mati mga dinhi kung hinutagihan dinhi nga to ano pwede dinhi mo nira dinhi nga puan gihapon baga beach palunayan pa bagahin komba along the seashore man gidok to na gidok hinay budoy tapos ali kita di masaharit kita di tanig butang pero ang puti na pud pendin itat video okay itman dito pero yun ay naghapon din itira baga na ko ano na katkatan hindi na ganda magno dito Magno Beach. Oo makikita makikita masak lang man abito ano ilabain na ini gihapon hindi dito itit dida nga parte kanan kuan na ba ito kabuinan amada an may ada lurusutan han tikad tuluwat ha Bislig an may dahanging bridge sayo mati mga nini sigurado duro diretso initon baga pag mamasyada sisingan hiton kulupay aga diba baga pagbabike man budi ay nabihapon ada pala da tubtuban so di naman kita baga makakasingad to itaton na labubuhaton mapatukal kita maupay nga aghay nga tanan iningaton niya na gusto imang round in kabahin hinin nga embankment tikang didina dinan dapit didi hamay kabuinan particular na din may ambaw so papatukalan tayo ni labor balabag matukal-tukal naman kita papan unat-unaton ta naman inin nga kuan drone
Si Amiga. Oh, wala agad oh. Man, hay kita mga pisto. Dini. Oo, anay. E matanggal luwat kita. Hit memory card. Ano? Ano? Tingaran. Tingaran. Singan hikaman. Lugod ko. Paginlingkuran. Nakabo. Yun, okay kin. Oo. Mapatukal kita, mapatukal. Okay, lasorbo kita di pa. Tukal, Tonyo, tukal. Oo. Ano rito mga sasangkuan. May da mga kuan, mga alay na hini kita nga di. Matisugad. Oo. So adi kita didit partihiton kuan ha. Kabuinan may ambaw dapit. Ano bayan kita sumampak pagkapartas unta dawla kadali. Ano kaya na? Nahinila kita para naton baga makitaan ito na didaligid ito na dagat Pacific Ocean hindi nga banda. Iyay ano daw baga ay kita baga ay na kuan. So nagkikinat katon na dididapit banda. May danahin didi gintubtubanta anaton gin patukalanan na di ba? Naka panagad kamo ito na di nakakita. Pero para baga waray pa. Oo. Ada man to na akong playlist ano dida YouTube an kuan an my videos. So amin din ni ano man dida nakakuan na kita din ni dida kita tubagan nagpatukal para dida mga wire. Sige pagka kuan kita pagka ro atras ay kita nga di baga palor paligid hadi may magtuturutugkop na ini ba may dinit aton bagagin pakita yan an update liwat an seawall or embankment particular na ini dididapitin niya may Santo Niño haambaw no. Makikita man niyo ano nga baga nagtitika human na. Bahirayo ay nakita. Wala pa 300 meters. Okay pa man signal. Actually na 2 kilometers gadin pero makori paggaris kay baga guti ay inin nga aircraft makori na lumumpagi bisan diin man. Amin din hito na kanana may ambaw nga dapit. Kikita man niyo ano natural. Ito man dito andito nga may abang ba at man dito ay kita niya exosum tada exosum man dito magtikakuan na actually nakagkuan na kita dir burbalabag na kita at man dito nga sinisiring ba ito tro man oops hinayla ito man nagtitikang nirabaga pagkuan pag-abang. So surusumpay ni it pag-ugwad hiton tika nga daw nakikita man niyo not pantalan it pag-ugwad hiton ngadto san Roque di nagyap maya matutugkop naghapon iton dida nga parte. Kan nagato niya dida may sulana. So tikang inin actually kuan may San Joaquin tapos naghihapiton nakagburbalabag na kita dida San Joaquin nga diha
ugwad naton di da may kalugkog. Oo. Iya, gitna gitna. Oo, tapos tapos amoy ano, ito na andidahan may kuan, may tulay, tapos man dida kira itong lot yan naabangan na man amo ito niya ng aton ginkita an update no nga baga ma update lalawat kita hini nga embankment. So ayun din hidap ito may ambaw iton ha. Oo. Oo. Oh, adi ng mga kuan, mga trabador ano? Adi radidi. So meron baga nagsinyas ako nga magkuan anay mag keep quiet kay na susulod diton audio. Adi ra ni raw adi makadi gapim bata. Oh. Oh, adi man. Oh, adi nagkukuan man ngayon ano bagan adin fountain. O ginkukuan ngayon ni Rano gin okay may tubig ano makusog oh. Okay di rito pwede siminton may da tubig ano ano di pwede siminton may tubig ano oh ay na ito man no di rito pwede siminton may tubig makusugit ko ano bagahit waterfalls may waterfalls amin din nina tira kuan ira na tikangan tikad to niya tulusano ano sir tutupin niya tulusano nga pagkuan hindi nga project bislig la tubtub la ka bislig tapos ibalotit dito ng contractor or kontrata oo. So hindi din kita dapat ban damay kan damagno. Oh man. Adi kami dapat di man nakita ka mo di man di napupurundok. Adi man hira. Oh shout out tayo. Padaw puntap. Adi na oy nakatutok na. Babay kita, wave kita wave boy. Adi na kami, adi kami. Oy, adi man. Adi man. Halo. Ano daw, tisugan daw lot kita ngadto. Kunyab kun hakuanan ta. Oh, may tubtubin ko no laha may bislig tuman sa kayan o na stock para na makagawa din sa kayan tubtubinin nga to may bislig ngayon itira yan na trabahoon mga pero kabulan pa tutuigan pa ngayon ano makakahimo pa na tulo nga bata oy oo kaya pa ba oo kita sa kaya no oray na makagawas uy oops anay oops outro record. Okay, record kita outro. Baga nagkuanan iya wala ko din yun bagan may the island lawat din yan Sabang Sabang oh amin din itong Sabang oh wah pato parutason pa bahin kita sumampak
So amo ton dida no, tubtub pa iton nga to may bislig goodman nga era. Kaboynan. Oo. Dugtong ito kaboynan. Embankment. Oo. May kalahiton. Kita na ito mo, bintaha gud man ano kung may dadron. Makikita nito dito. Kikita gud man nimo iton kuan iton top shot. Oh. Diretso na siya, makikita nito dito. Magtatato nga niya din ablo pa matiko mo iton suising. San Roque. Aw San Roque to. Oh, yun ayun na nga yan ini. Oo. Ito niya, ano yun, kuan, barko ano, o sakayan. Oo, sakayan. Mari na makagawas kayo. O kuan na, no, nagkuan. Nasayad. Nasayad. Oh. Oh. Labintada na kita. So amoy niya niya na ito naton baga na ipakita yung update. Kabahin niya paghimo ang mga embankment particular na didihatan awan. So baga nakita pa man niya ng mga natapos ano an baga na agian na good antikang hamay kalugkog maugwad didto ha San Joaquin. Oo. Adi kami dapit. Mga taga din kamo din nila. Burawin. Burawin, may Tagaro. Adi na kami dapit. Maynila. Ito na nga kinita na ako. Ito man. Hinahinay kita pag kuwan liwat. Paghapon. Pahaponon taluat ini. Okay, tala. Siya man. Oo. Partido. So amo to kanina may dako nakastorya dito kay Mangraw. Itira gud talaga ngayon pulido. Makadadlaw may dagod nila near time frame or sinatawag nga accomplishment report ba kung amoy ni natatrabaho. O nagkalaka tira dayon kay nagta time in. Okay intod to na pa shout out kita pero kuan man nira. So, logod kay always nyo. Tapos, may amoy ni tatbaga. Kuha niya ng adlaw ha. Amoy niya na natin baga nahimo. Hinin nga ito na inadlaw-adlaw nga binurbalabag. Yan na kay bagat atong gudman ano panuyuhin dirila din tanawan actually iton aton baga pwede kadtuon na mapapansin niyo ano mix na sila aton pangkuan la ba surusalakot may doon naman baga travel may doon naman mga tinatawag na pinamilya may da naman mga establishmento o kung ano-ano la amot aton hini o charity gari na kita makag charity ano mga pamulig mga kung ano ayaw la kay mako ang gipita tuton nyo pero pag kaya na it's nga sadang buligan itim kalugaringan budoy. Okay, hinahinay no hinahinay nga kuan nga pag-ugsad slowly but surely kuri ko na prino dayon pagprino sampak tala ano man kay tungod kay amo na nato niya ng adlaw
nahimo nga himang rawon kabahin hindi nga embankment o seawall, particular na didi dapat may Santo Niño going to Kabuinan. Oo, so amin niya na natin pagka naipakita yung napaambit nga unta nakapagliaw-liaw libang kita iyo anaton kinaadlaw nga tinumanan makaraw makaraod naka-GoPro katapos mag-inukoy kala. Oo, amo ito ng rason nga may naton kini na GoPro para baga malibang-libang gihapon kita. Nakakagliaw ka na, nakakaglibang-libang ka pa. Again, this has been your friend from another stars. Ini magpapabili lagi hapon niyo nga ubos nga sangkay. Sangkay tunyo. Good night, sweet dreams, mama. Chup chup.